Koj hu hu ces lawv los ces txaj muag yuav ruam. Ua, muam Xwb Tuaj muag tsis txaj muag li ho. Koj twb yuav muag qoj koj txaj muag, muag muag tsis muag. Ua cas tuaj tim tshav pob no ces neeg coob coob ces hu lub le lub le, pov tias txaj muag los nkauj coob, muag qoj txaj muag dhau. Ua, koj tsuas tsis hu muaj neeg pom wb tsawg tsawg na. Leej twg yuav qaub los yuav qaub na yom. Tsis qab qab li koj muab los txaj muag dhau. Yog koj. Koj ib pob pes tsawg? Ib pob 5000. Saj npaum li na. Ua, koj tsis pom qhwv neb yam zoo mus no na, kuv yeej muaj muab qhwv neb yam zoo mus no tshaj rau cas mas. Yuav yuav lwj, kuv saib tias tsis yuav. Tus yuav, lawv yuav qab mas tsis lwj li os, tej no qab na. Nyuam qhuav de tshiab tshiab kiag tom tsob ntoo los xwb, de kiag ces qhwv kiag neb yam tuaj no xwb. Tsis yuav, tsis qab, tsis yuav. Yuav mas cas tseem tso tej npaum luaj thiab lauj. Ntshe nws twb tsis qab, coj niag nplos dub twb tsis pom, tsis pom txiv dub nciab los xyov ua pom kev twb tsis qab. Niag tsom zoo tsis plaub hau zoo, ntshe khaws pem hav toj ntxa los cov khaub ncaws ntawd na. Ua cas tso pom thiab ne. Koj muaj txiv cas lawv tsis yuav txiv na? Lawv yuav saj, ua saj. Niag ntawd tsis muaj nyiaj. Yus hais lus ko xwb, cem lawv ces lawv hais lawv cas yuav. Tsis tias cov no mas cov tsis yuav, nws npam cov saj ib qho pom qab, saj qhov no tag ces saj qhov tod, saj qhov tod tag saj qhov tod xwb na. Kuv thiaj no tso pom xwb na. Tso pom tsis tej tshav thiaj no neeg coob coob. Tsis pom tsawv. Nag hmo ces nag hmo kuv noj qos liab koj, tsam plab, txhob xav li cas. Txaj muag dhau rau koj ces kuv xiam thaj tas li xwb, koj tsis mus koj kuv nyob pem no tsis neeg los mus kom tau na. Koj mus tsis? Kuv nyob ntawm no xwb mas. Txhob nyob deb nyob ntawm koj, yuav qaub na yom. Leej twg yuav qaub ces los yuav qaub na. Los qab qab nyuam qhuav de kiag tom tsob txiv los xwb. Tsuas yog tias muab nplawm poob hauv av me ntsis xwb os, yeej tseem qab qab xwb. Thiab tam no los tab tom dua, tab tom yuav dua ces muaj qee lub muaj ntsis los ua qaib, nej lam yuav, yuav txog ntxuav noj qab kawg. Cov qaub no mas qab qab xwb, tsis iab tsis tsis, nej muab noj kiag nej ntsw kiag pem thaj ces qab tiag tiag. Los los yuav qaub na yom. Los yuav qaub, yuav qaub, cov no mas zoo tiag tiag, tsis lwj kag li. Tsis muaj los yog los muag qaub sav. Ntshe pab no tsis nqhis qaub ho, ntsia xwb tsis yuav li has, tsis ua pab yuav soj. Nej tsis nqhis qaub los cas na? Mus kom lawv cov txiv mus dhau. Nej tsis nqhis qaub los? Koj mus tsis? Yuav qaub. Yuav qaub. Kuj pab yuav thiab ib tug neeg thiab ne, nej tsis yuav li. Yuav qaub, yuav qaub, pab yuav. Es Npawg Lis, es yog kuv yuav peb pob 15 phav no puas kam? Es yog kuv yuav peb pob 15 phav na. Ua tsis kam, yog koj yuav ib pob los 5 phav, ob pob 10 phav, pob no yog 5 phav mas thiaj tau. ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นคนขายเครื่องซีเลย Tsis thaum yus los tau pom muag khoom no li as. Yog koj yuav ib pob los 5 phav ces ob pob tom no 10 phav tau. Yog hais tias koj yuav ob pob tom no 10 phav, pob no 5 phav tau na. Es kuv twb yuav peb pob ces tsis 15 phav los tsis yog los mas. Koj ua koj ces koj khib lav kuv na. Koj hais khib lav cas peb pob ces tsis 15 phav mog. Koj xav tias kuv ruam ruam, peb pob no yuav yog 15 phav na. Ob pob tom no, ob pob tom no 10 phav, pob no 5 phav thiaj kam muag. Ua no kuv muab 15 phav kuv koj txhob, koj xav tias kuv ruam ruam, kuv tsis ruam kuv xav. Tos kho tiv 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 tshav kub lub ntawd tag li koj los muag khoom li no tag lauj. Ua, kuv tus txog yog tav su no thiab na. Tos li lab niag ntsia thiab tsis yuav los zoo no tiag yog. Yog li ua no, koj muag khoom nyob dhau ces ib tug koj dhau thiab pab hlub koj dhau thiab ces yuav kiag tag nrho es, ab tsi ne, 20 phav mas. Yuav tag nrho tsis muaj, tsis muaj. Li no koj puas yog muag qaub lawm? Yog, yog thiab. Koj yuav ob pob ib pob muag, yuav tag nrho tsis kam muag. Ntej cov qaub ces koj los muag tom no saib cov muag qaub txawv luaj li. Los ces los xwb tiag, kuv yeej xav nug hais tias yog lawv muag li cas thiab tiag. Lawv muag ib pob 5 phav ces plaub pob ces 20 phav los mas. Es koj yuav tag nrho ces koj yuav txhob txwm ua rau kuv tsis kam. Li no ces txhob txwm thiab no, tos zuj zus ruam es nqa cov niag pas no los zoo no ntag lauj. Koj na, tus pas no yog pas xus mus qho na, yog kuv lam los, kuv lam los yuam rau teb chaws Suav ne, kuv yog xus mus qho tab sis mas kuv los yuam kev maj zog nqa ntawm los teb chaws Nplog xwb na. Tos niam raws raws kuv niag liab li koj los, yog yug los ua xus mus qho los yuam kev ne yog, kom tus maj thiab maj tuag ne yog. Yog kuv txhob los yuam kev teb chaws Nplog mas kuv yog liab kiag os, xus mus qho kiag. Tau loo koj puas muag, yog tsis muag ces kuv yuav raws mus lawm lauj, yog muag ces kuv yuav raws yuav coj mus noj lauj, poj niam muaj me nyuam qhia qaub lawm ho. Yuav tag nrho plaub pob no mas ces koj yuav mus ruam lawm koj na. Tsis muag, koj yuav tag nrho ces kuv tsis kam muag. Ib pob xwb. Ib pob, ib pob tsis muag. Tus neeg no, koj mam yuav kom tag nrho kom kuv txhob muag no. Xav tus ruam, saj thiab pom qab ntawd na. Tus neeg no cas thiaj txawj ruam tiag tiag koj tus ntawd koj na. Koj yuav yuav kom tag nrho ob pob, tag nrho sawv daws, tag nrho plaub pob na, kuv yuav cas dai muag na. Neeg nyob, koj yog xam dab tsi na? Hmoob Lauj. Peb cov Hmoob Lauj ntag os. Peb yog Hmoob Lauj thiab ntag. Kuv yog Hmoob Lauj mas, neb cov ces hais cov ces twg na? Peb cov ces niag npej yob na. Txawm yog peb yawm txiv kiag ntag, kuv ces txawm yog nej tob tus tub ntxawg kiag ntag. Tij lawm na. Tij, ua ib sim kwv tij kwv npawg nyob, koj tuaj muag qaub sav. Tsis tshaj kuv thiab, xav luag taw tau mus na. Tsis yuav los? Tsis yuav, xav yuav tag nrho tsis muag. Txoj sawv dab tsi ntawm koj na, ua pab nug yuav qaub los mas.